Йывӑрлӑхсене пӑхӑнмасӑр пурнӑҫа юратни ӑна малалла пурӑнма хистет. Шупашкарта пурӑнакан сумлӑ хисепе чӑннипех те тивӗҫ Антонина Кудрявцева паян 100 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Вӑрӑм ӗмӗрлӗ кинемие саламлама хула администрацийӗн ӗҫченӗсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе килчӗ. Ӑсӗ-тӑнӗ ҫирӗп, сасси янӑравлӑ та уҫӑ. 100 ҫулти Антонина Кудрявцева паян Шупашкарта хӗрӗ патӗнче пурӑнать. Пӗр ӗмӗр хыҫа хӑварнӑ ветеран кунсерен тенӗ пекех урамра уҫӑлса ҫӳреме кӑмӑллать. Пӳрте пӗр курка тӑватпӑр, куретса потышка. Нимӗҫсече ҫук. Урама тухсан полностью здоровье ҫирӗп сыхлать. Ватӑ пулсан та. Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путин телеграммине илме тӳр килни вара уйрӑмах кӑмӑллӑ пулнине пӗлтерет. Вӑрӑм ӗмӗр вӑрттӑнлӑхне ӗҫре телей тупнинче курать. Лайӑх ӗҫлес пулать. Начальниксене кӑмӑллӑрах пулмалла. Вӗсене килӗштермелле пурне те. Хӑй кӑмӑллӑ, ҫирӗп пулмалла, чтобы хӗрсе ӗҫлес пек колхозра. Ӑҫта хушаҫҫӗ, ҫавӑнта каймалла. Эп ку колхозра ӗҫлерӗм, утарница пулса. Вара во время войны мана депутата суйларӗҫ темиҫе хут. Вӑрҫӑ кӗрленӗ вӑхӑтра, паллах, никама та ҫӑмӑл килмен. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче ҫуралса ӳснӗ сумлӑ ватӑн ҫамрӑклӑхӗ те йывӑр пулнӑ. Хура-шурне сахал мар тӳсме тивнӗ ун. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех Шупашкар районӗнчи совхозра тӑрӑшнӑ. Мӑшӑрӗпе виҫӗ хӗр ҫуратса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Паян Антонина Кудрявцева ҫичӗ мӑнукӗпе тата вӗсен тӑватӑ ачипе киленсе пурӑнать. Кашнинех самана лӑпкӑлӑхне упраса пурнӑҫпа савӑнса пурӑнма сӗнет. Ман калпак пек калпак ҫук, чалӑш лартсан та каҫ ӳкмӗҫ. Ман савни пек савни ҫук, тем каласан сивӗнмӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Рифат Фаткуллин, Сергей Адушкин.